Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Yekku poleni seddi ajalanna seddi rupa tau, tau wedding toni tu mundur, tau wedding to maju. Ya. Jadi jodoh, rezeki, umur atau ajal itu sudah ditentukan oleh Allah kadarnya. Siaga anreta, siaga enutta, siaga jokkata, itu sudah ditetapkan oleh Allah. Makana tu engka to biasa. Idena nulle jokka, peso ni, ne iya manekia mataru mopa manre. Ya, malessi mopa minung. Apa artinya? Cappuni dalle jokkana, nekia engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle enunna. Ya. Itu sudah ditentukan oleh Allah. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Alhamdulillah, marilah kita mendengarkan dakwah tarsiyah yang insya Allah akan diantarkan langsung oleh Gurunda Al Ustaz Hermayanto, M.Pd. Al-an falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala aidan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Pappa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng maneng, guru-guru kami semua, engka alena gurutta, anre gurutta, Doktor Haji Fatur Rahman, alhamdulillah, beliau berada di tengah-tengah kita semua. Ada guru saya juga, Junaid, Doktor Junaid bin Junaid. Mega ladde we guruku. Ya. Oleh karena itu, pada kesempatan ini, ye bara isi di pakkadang, narekko de naddapi pakkadakku, guru-gurukku matu paddapi. Seluruh alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis, jamaah Masjid Tua Al Mujahidin sempat hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kepada keluarga besar Anre Gurutta, Kiai Haji Rafi Sulaiman, yang pada malam hari ini, insya Allah sudah bertemu dengan istri tercinta. Alena papa malebbikeng tomatoakki Hajja Andi Siti Faisah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kedua gurutta engka kuritu ritaro ri onrong kaminang matanre ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kira-kira inilah ungkapan yang paling pantas kita ucapkan. Yang kasitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba. Ya. Ujian apapun itu, ye engka iyaro yoloi, alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Alladzina idza asabathum musibah, kata Allah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalimat ini adalah kalimat yang sangat luar biasa. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala pagguruki. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyaro musibah nasaba kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa seperti itu? Tidak adakah kalimat yang lain yang mungkin lebih pendek dari kalimat itu? Degaga ada-ada kalimat sitinaja maponco fanna yero. Tentu ada. Nekia memang kalimat innalillah nasangang ri gurutta itu adalah obat yang memang khusus diturunkan oleh Allah. Magai yang namanya musibah. Apalagi namanya musibah kematian. Adalah musibah besar. Matana ritiwi situjunna idi rupa tauwe. Karena kira-kira ku ipappileki. Kadae keluarga besar gurutta. Loka pappileko, loka tanaiko. Walaniga tomatoammu, iyarega aja mopa. Tentu kalau kita dihadapkan dengan pertanyaan seperti ini, nasaba pappoji ku tomatoatta, tentu kita akan memilih aja sana kasi Puang, lo mopi mewa siraga-raga. Ya. Akan tetapi, degaga yasengnge pilihan seperti itu. Tidak ada pilihan seperti itu. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Yekku poleni seddi ajalanna seddi rupa tau, tau wedding toni tu mundur, tau wedding to maju. Ya. Jadi jodoh, rezeki, umur atau ajal itu sudah ditentukan oleh Allah kadarnya. Siaga anreta, siaga enutta, siaga jokkata, itu sudah ditetapkan oleh Allah. Makana tu engka to biasa, Dena nulle jokka, peso ni. Nek iya manekia mataru mopa manre. Iya, malessi mopa minung. Apa artinya? Cappuni dalle jokkana, nekia engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle enunna. Iya. Itu sudah ditentukan oleh Allah. Makanya de naweddikki makkeda, gara-gara iko we namate si anumu, sapissamu, maga si mupacce jokka rekreasi. Ya. Di sesena to mateppe'e, de nawedding nafuada iyaro adae. Kenapa? Itu sudah ditentukan oleh Allah. Ya. Iyaro amatengengnge tomatoakki nasappa tu saba'e. Tennia saba'e sappa amatengeng, tapi amatengengnge sappa saba'na. Jika sekiranya dia tidak pergi rekreasi, pasti kui bola atau ke di bola di lewu-lewu, mesti kutu. Tapi tentu ini to mateppe'e selalu kita berdoa, moga-moga kita meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah. Ayasengnge husnul khatimah, kita dalam keadaan berbuat kebaikan. Engkaki ri lalenna decengnge, na engkaki najempu malaika'e, napagoloki Puang Allah Ta'ala. Itu yang cita-cita impian kita semua. Alhamdulillah, alena gurutta almarhumah Ibu Hajjah Andi Siti Faisah. Saya kira kita semua di sini adalah murid-muridnya semua. Wa iyatu ku Bone, sabanna seddi dua mi tau tili teppu. Makkeda niga gurutta Junede, maksiba Petta Kali. Iya. Iya miro, massilessureng. Kenapa? Mereka memang berdua bersama dengan istrinya meletakkan pondasi keislaman di tanah Bone. Loppo tu appalanna. Nah, inilah yang kita rasakan hari ini. Kita berbangga orang Bone memiliki engka gurutta Junede, engka gurutta Petta Kalie. Itu yang kita kenal di mana-mana. Dan kita semua ini adalah anak cucu muridnya semua. Termasuk alena guruku, de bicara-bicara ka anak ustaz. Tadi diterapi ga pu biasa gurutta nasa. Bahkan nasa ya mau ngaji ka, ko tijokka ka ko mengaji. Selain di masjid, tijokka ka ko mangolo gurutta. Coba. Nah, alena na gurutta mantaji, idi mana si anak gurunna. Makanya pada malam hari ini tomatoakki matane-tane ka seddi mabbicara, Pak Guru, sengi guruku mana seddi diolo. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apapun itu, Bapak Ibu sekalian, kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa mesti nalolongeng maneng, nolo maneng yasengnge amatengeng. Karena kenapa? Nasaba memang iye lino tomatoakki adalah tempat persinggahan kita. Nasengnge idi toge makkeda onrong asompereng bawang. Ini tempat perantauan. Ya. Tanah kelahiran kita adalah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan kembali di sisi Allah. Di situlah tempat kelahiran kita, asal kita. Tega tokki melo lao musti lesuki kuro. Makanya aja nati pusing maka dia siaga to umurukku matu mate. Ya, meskipun di dalam sebuah riwayat dikatakan maka dia Nabitta umurunna iya ummakku iya mega baina sittin ila sabain, antara 60 70. Neki aja nati pusing, tipikkiri-kiri, makanya narapi moka ga 60-na, narapi moka ga 70 dan sebagainya. Yang perlu kita pikirkan adalah apa persiapan kita menghadap Allah. Yekko engkani ro malaikat jempuki, kira-kira aga na persiapatta? Itu yang perlu kita pikirkan. Jadi tipikkiri ki apa kada, urapi ga mati ya 50, urapi matoga 40, urapi matoga 20 dan sebagainya, dan sebagainya. Nggak usah kita pusing dengan itu, karena itu adalah rahasia Allah. Ya. Di dalam Al-Quran narampe Puang Allah Ta'ala sebagai pappaseng lao ri idi maneng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ini adalah peringatan Allah kepada kita. E sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada eto manekko ri Puang Allah Ta'ala ro iya. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ولتنظر, periksalah diri kalian. Paressa-paressa gare alemu he. ما قدمت لغد. Aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engkanaga? Ya. Jangan sampai kita hanya sibuk menilai orang lain. Yanu, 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 yanu. Tapi kita tidak menilai diri kita, bagaimana persiapan kita. Kita sibuk menilai orang lain, tapi kita tidak pintar menilai diri kita. Dia sering monrinna Puang Allah Ta'ala, de nataneki makkeda, "Iyaro mateppe'i Puang Allah Ta'ala bali-bali bola iyaro." Tidak ditanya seperti itu. Yang ditanya adalah pribadi kita. Niga puammu? Jadi, ndak usah repot-repot mengurusi orang lain. Sibuk dengan orang lain, tapi kita tidak sibuk dengan diri kita sendiri. Maccami pasala tauwe nekia deni rita tassalatta. Aro. Maka kata Allah, "ولتنظر," periksalah diri kalian, apa yang kalian persiapkan menghadap Allah. Kira-kira, oh Ibu, oh Ibu, oh Ibu, makanya mamakko mana? So, anu manenna mana menita? Iya. Oh iya, cakkaruddu iya. Oh Ibu. Nah. Engkana kira-kira persiapatta? Matebbe mua. Alhamdulillah. Syukuruki tu. Ya. Apa persiapan terbaik yang perlu kita siapkan menghadap Allah? Ya, ku nasuroki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Siapkanni alemu, paressani alemu." Maka apa persiapan terbaik? Napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis narampe Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. أول يحاسب به العبد يوم القيامة. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak setiap hamba. Aga iyaro? As-shalah, sempajatta. Nah, Ibu, magama kira-kira iyaro? Hah? Massempajang issa moki nampa lo mai? Ya, curiga ka. Dewa, massempajang moki? Alhamdulillah. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Tolong ma. Oh, iya, iya. Masya Allah. Iya. Jadi sempajatta yolo gare taparessa-paressa he. Jangan sampai tisibukni pegau'i jama-jama laingnge, nah, ternyata sempajatta tidak karo-karoang, padahal amalan yang pertama nanti dihisab, diperiksa oleh Allah, sempajatta. Ya, ku de mettona ga sempajatta, biasa wakkada ya, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. De naangkeki Puang Allah Ta'ala, ya ku de mettona ga sempajatta. Ustaz, liwe galakku ya massumbang. Iya. Ku assumbangeng mega pakkalaki. Bahkan, iyaro irita ro tannia selleng iyaro. To kafere ro to tannia selleng. Mega pajaga massumbang na idi. Nasumbang masiji e pada cennya-cennya selleng. Engka sumbang masiji, engka bangun masiji, engka sumbang pesantrengnge. Ero, siaga to idi. Ya. Bahkan engka biasa dosekku ro wettukku makkulia ro di Parepare. Dia pernah ke Jepang. Apa kata beliau? Seandainya negara Jepang itu adalah negara Islam, maka sempurnalah keislaman di Jepang itu. Magai, sininna iyaro naseng sifat-sifatna tekko sengngi, iyaro nappagguruangngi Nabitta. Malempuni, mapaccinni, aro? Disiplinni. To. Contoh katanya itu, onro lampuna tu tekoro Jepang naseng. Kenapa orang Jepang itu rata-rata kehidupan mereka di sana itu mampu, ya, menengah ke atas. Kenapa? Karena dalam satu pekerjaan bisa melakukan dua tiga pekerjaan dalam waktu bersamaan. Ko mabbisnis i, wedding jala bisnisna, beberapa bisnis bisa berjalan waktu bersamaan. Contoh naseng, ya ku jokka perusahaangnge majjama, engka to naseng usahana laingnge aga ero mabbalu beppa umpamana. Iyaro rotinna ro nataro ku wiring toro-torare, nataro ku toro-torare wirinna ro, nebbura attarong, nampa natari passessu koro, nampa natari koro hargana sekian, engka passessunna. Lesu matu pole perusahaan nalele mana ye. Degaga tedde duina. Cappu roti lengka ellinna, nala taronna lesu. Jadi egana naruntu to siaga onro nataro. Yekko idi. Jangankan rotinya. Namu attarona de to kebakkene runtu. Coba. Lempuna tau. Ya, lempuna tau. Ara? Kenapa seperti itu? Ternyata Jepang itu magi na malempu mappakkuro nasaba mappemula mope beccu anakna napagguru malempu. Ko idi maloppo pi anakta nappaki pagguru malempu, aga pi? Pada tolonna siddi aju. Maloppo pi dipallempu, wedding matu tapi maressa-ressa tu. Iya. Yakku beccu mopa aju ni lempa-lempu-palempu, disula-sula, magampang-gampang tu. Biasa kan kita coba di sekolah-sekolah namanya kanting kejujuran. Taddo ba minggu bertahan. Setelah itu rogi si kanting. Maga iyaro denre. Maloppo pi nappa dipagguru malempu nana. Di Jepang itu mappammula beccu. Tero teka-tekana, aga pati pagguru, dipagguru antri. Antri, dena weddikki curang. Pokokna ku kututtatto, kututtatto matro di, itu ada namanya budaya antri, tidak boleh menyalahi itu. Bahkan iyaro onrong dipagguru ero, mindsetnya itu namanya kebersihan, dipagguru ero makkeda ku bakkatenningi sampah aga nengngerang. Itu didoktrin, ya ku sampah makkatenning yang kau ingat adalah tempat sampah. Nah, itu. Jadi beccu mopi macam itu mapaccing memang. Tapi aga pale kurang kekuranganna tekoro. Pada umumnya dega teppe'na Puang Allah Ta'ala. Yaro. Dega teppe'na Puang Allah Ta'ala. Ya ku dega teppe'na Puang Allah Ta'ala, de naga sujudna Puang Allah Ta'ala. Aro. Nah, makkeda ka denre, yakku dega massempajang, bagaimanapun amalan-amalanmu yang lain, maka itu nilainya hanya nilai dunia saja. Makanya kita kenal dengan amal kebaikan dan amal soleh. Leng itu, kalau amal kebaikan, decengi pegau, nekia nilai lino bai diruntu. Tapi ko amal soleh, decengi pegau, tapi dia punya nilai dunia dan nilai akhirat. Itulah amal soleh. Ya. Nah, oleh karena itu, tomatoakke maneng, tapasuju linrota riolona Puang Allah Ta'ala. Torampe-rampe Puang Allah Ta'ala supaya engka yero nangkeki Puang Allah Ta'ala. Oh ya, Bu. Matinro si. Pada jokka mokki ga masiji e. Mabbere jama. Ha? Magi na tellu mette. Tegero 79. Ya. Jokka mokki di, Pak. Ya ku masiji ta kue masjid tua, alhamdulillah, bere jama'na luar biasa. Ya. Akka-akka aja talo masiji tomatoakki. Ustaz, bukankah perempuan itu, wanita itu tidak wajib ke masjid? Bukankah perempuan itu lebih afdal sholat di rumah? Ah, iyana mega to doktrin apa kue? Memang betul. perempuan tidak wajib ke masjid. Karena Allah tahu bagaimana sibuknya wanita itu. Alena lo mannasu, alena lo maga sediakan anre wenni dan segala macam. Tapi dena wedding mantaji alasa iyaro makkukkue. Kenapa? Engkana yaseng rice cooker. Temmangki dia onrana manasu, ipatoppo bato jokka masiji, selesai. Tolo mappala wai, ya kan dispenser. Lolo macakke, ko lolo mapala, aga kira-kira. Anakta, cucutta, maloppo-loppo manenni, wedding maneng rede lo masiji, aga pi masalata. Ustaz, bukankah lebih afdal salat di rumah? Pak, kata tu makkatenni, engka biasa koro kampong jokka koro. Ekkadona leppang. Na de nengka uruntu makkunrai massempajang berejama. Padahal sebelumnya itu ramai. Utanai, nagilingekka iyaro panitia, Ustaz. Depa utanai, tappa na, anu, nasa anu, Ustaz. Kebetulan kuro toka matasia kuro seddena ro, leppaka massempajang issa. Tappa napakkeda kuro anu, Ustaz. Kak, de taga makkunrai nasa anu, Ustaz. Semenjak naseng ka iyaro naseng Ustaz ero naseng mappangaji. Majelis taklim naseng. Iyaro naparangi makkeda lebih afdal sholat di rumah perempuan. Wah. Dina galo gajo ka masiji. Apalagi to kuttue. Tapa makkeda ya, satu paham ka ya Ustaz. Pak to kuttu memang. Iya. Akkuni he perlu ki magguru tomatoakki. Ya. Engkana yang kelinga tappa yalaki kesimpulan, padahal di dalam agama itu termasuk Al-Quran, yang tahu 100% Al-Quran itu cuma Allah. Puang Allah Ta'ala bamisseng. Makanya ada namanya ilmu tafsir, menafsirkan. Tapi tentu tidak semua. Dena sembarang iyaro mantaji penafsir. Afu idi takwita. Wah. Nampi 30 tama masiji e. Tappa mantaji penafsir andalan itu ya. Nah, napatassalamani guru-guru takut. Nah, saya salah ya rubatena. Wah, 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 tappa jago mana rita. Sisenna mabbaca Fatihah dah. Gaga karo-karoang. Tidak semudah itu menjadi penafsir. Harus menguasai beberapa cabang ilmu. Dikuasai. Apa ini nampi si olo-olo tattalu tattareppa mangaji koro alena mato sitana-tanai kira-kira iko aga kira-kira. Wih, tidak begitu cara orang beragama. Loki magguru, makkeda tonna pappasanna guru tanangka to magguru. Na dega gurunna, maka setanlah akan menjadi gurunya. Tuh. Idi mesti tare-tare koro paki koro siangolo pada melo pendapat awe, ndak bisa seperti itu. Lo salah ki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Termasuk hadis yang mengatakan lebih afdal sholat di rumah itu, mesti kita tahu asbabul wurudnya apa. Kenapa Nabi sampai mengatakan seperti itu? Dena wedding tangana bettuanna tappa manaki kesimpulan. Seperti itu orang cara beragama. Iya. Aga naro asbabul wurud? Ternyata kenapa Nabi menyampaikan hadis itu? Nasaba iyaro wettu kan makurang mau fasalleng. Nero kafere liwe cegauna. Ketika perempuan berangkat ke masjid, diganggu di kafere. Berdiri. Nah, iyana makkedai, kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Onno ko bala maga macego kafere. Aro. Tapi di Bone coba. Ku jokka ki masjid tu Al Mujahidin ini lo ganggu ki, ku lo pediri ki. Kecuali ku laleng-lalengnge kue tojanga koro, kato asujanga koro. Tega-tega ya lala yola. Depa ga mulle tikkeng, maka berlaku di sini lebih afdal sholat di rumah. Magai bahaya ku jokka ki. Nah, itu namanya asbabul wurud. Ya. Tapi kalau tidak ada masalah, jokka ni. Apalagi macoco ni. Magi fuang gaji de to jokka masiji, siaga ni umur tayang na, nasa umur kira-kira ro 5 tahun ka pensiunku. Wah, 65 tahun fuang gaji ya. Iya, na makkoro kapa. Magi to lo masiji nasa. Wengkalinga seje naseng kareba tingka sipacculi-culi. Wah, metoto iculi. Umur 65 tahun meto iculi awe, namo yabberang aleta itu kau malai. Agaro. Salah cedde pacculi lari sebuah. Loi aga iya. Tekku tasana sangi minyak-minyak maneng. Jadi aja na to metau jokka masiji. Kenapa? Kalau kita berangkat ke masjid, meskipun tidak wajib bagi perempuan, tapi iyaro appalanna barakkana luar biasa. Pak, nampaki ni aku boleh, engkana appalanna diruntu. Bapakna yolo, ala yolo anakmu. Lo kaccam, lo tolo-tolo masiji mabbere jama, maka Puang Allah Taala, malaikat. Niat ni tu, niat ni. Catat ni, defaro natentu jokkata. Tapi nampaki niat, engkana ciddi tawata. Yakka ajeta, pamanya kanatta, diakka aje kanatta, kare maka Puang Allah Taala mereka, nakkaro aje kananna. Aro. Tambah satu kebaikan untuknya, aro dua ni tawata. Yakka aje kiritta, mereka agaro, nakka aje kirinya, nakka ni aje kirinna, hapus satu dosa untuknya. Coba. Jadi, yakka aje kanangnge, seddi deceng, yakka aje kirie, dihapus satu dosa keburukan untuk kita. Agaro, kessinna masedding ku to mallaleng-laleng jokka masiji. Kada ustaz, magani pale kasi iya. Ti mammotoro ka. Soroni motoro boria. Ya. Pali-palina si motoro ta diabbilangi. Kesiaga mappali, ya tu tawata tu. Ya. Allah tidak akan merugikan kita. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqalatin, nah, sekecil zarah, sekecil apapun kebaikan itu pasti Allah akan balas. Jadi jokkani, deparo tallotto masiji nampaki kulalengngi. Mana lagi sampai di masjid 27 banding 1. Bah, tega gane runtu. Ku bola ciddimi. Iye ku masiji 27. Kali ni gere. 27 kali 5, 135. Iye ku siddi, 5 kali 1, 5. Iye ku engka to, Pak, biasa ku bolane massempajaki, biasa mapaleki seddi. Di Budi, apalagi to matekko-tekko memang nah. Ya ladda namu takabbere. Gaga, asal laleta massempajang, kurang semangat. De gaga. Ya, nabaca Al-Fatihah. De gaga pammulanna ba, pattengngana, paccappureng manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu waladdallin. Tapalettu maniha. Kenapa? Sendiri. Tapi ku jokkaki masiji cogere. Makessini matta. Pabbanna galai. Wuh. Bersemangat ki. Makanya itu pabbang itu sebenarnya masiji itu. De na wedding ki makkeda iko bawang no kutu sembara de. Ya tu pabbang mesti engka to jiwa-jiwa seninna tu. Ya ku engka kutu anak-anak, anak muda macam makelo magitar aja to suruh medde itu. Enak di, tama ko bah. Tuppi matu walekko pangelli gitar. Coba gare makasih. Magai ternyata asal itu bisa memancing semangat kita untuk ke masjid. Ya miku le gaga to makesi buku tona. Ya kubangi nama. Allahu Akbar. Ai. Tappa mabbokka maneng ngasoi. Au. Paga ka kampokku ya, ya ro, ya kampokku cerita ye. Detto wissengi mage ro, ya ro asue. Assalebbangi ya ro mabbokka maniha. Ya ro basi di tau. Ya ku cenya ya ro, detto na bokka se apa ko ro. Jadi matanra ku ya ro ba asal mabbokka se sayanu si bang. Ndak tahu bagaimana ya ro assalebbangi ya. Dia mabbokka maniha asu. Iya. Iya, mangelle-elle garo magaro. Tapi makkeda, "Ustaz, de gaga laingnge." Loni jaga pale ku de gaga laingnge. Makanya butuh generasi. Yaitu nanae guru, apa namanya, anak-anak mengaji, itu yang dididik, dipagguru bank. Nah, makanya jalalo engka siddi masiji, narukke maneng nanae, nalallu maneng nanae. Magi nalallu nasaba rukka, Ustaz. Manakka je ku barukkai? Iya. Taroni marukka nasaba anak-anak memang iya mu kon to marukka ya. Nasaba maccule, nasaba cocok ni apa anak-anak. Ya ku to maccule, ya na tu wadi pamaro dinro. Manakka to maccule ku masiji. Ya ku anak-anak mana? Parellumi palece. Iyaro ti marukkai ritai kita, oh, iya marukka ladde. Iyaro ipajaga. Kungka mato sibawamu marukka. Cata ini. Oke. Dega marukka pale ti marukka. Ya, disaparengi laleng aja nih, ketoto, wah, na marukka na tappa macella matana. Ini kok nagandusu, dena paja lalu dukun, dena pamaroi. Ai, ndak seperti itu. Nah, makanya gurutta tu, ceddi kampong, ceddi wanua, maupe. Yekku engka mega mua anak-anak biccu titerri kerra di masiji. Maupe itu kampong bettuanna mega generasi. Pa iya matu tu matu terrie, iya matu tu si matu silellung, iya matu tu matu makassi barisanna kutu. Iya. Niga lo liseki ro kutu baca manenna. Iya matu tu tilel sipura silellung. Iya matu tu liseki matu kutu barisi. Cuma kita butuh artinya strategi. Bagaimana supaya nanae pale ku pura marukka taccina. Ya ditapparengi cara supaya mareppe-reppe, dena marukka si. Nah, begitu aja tepeddiri. Sukkuruki. Termasuk orang tua liwa rannuna tegi yanu saka ku masiji maccule. Dega seddi was-was. Mage engka maneng ku masiji. Iyami ko makkeda tege na seddi ku masiji tege ni pada anakku ro la. Kan ku galpon rinna gadungnge mangisole. Ne mage na makkuro nasaba furi kan retta ulunna. Dena na jokka masiji metau ni. Macce ni koro anak-anak laingnge ro tijokka na mangisole. Mage mapako. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sempajatta, termasuk anak-anak kita, coba bimbing. Ya, 27 banding 1. Nah, inilah pentingnya kita sholat di masjid. Maka ustaz dia usompa lesi masalahnya itu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian. Itu kan mitra. Siaga ni menne' kutu? Hah? Kan ini seddi setengah jam na. Taru mokka di, Pak. Nampi seddi seddi bahas na, kan ini seddi setengah jam lebih. Na 13 lu bahas. Oh, oke. Oh, iya, iya, nar. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian. Kan ro alena tomatoakki almarhumah Ibu Hajah Andi Siti Faisah. Kan ero mangolo Puang Allah Ta'ala membawa segala amalan-amalannya. Ya. Tapi betapa, bagaimanapun baiknya seseorang, maka tetap kita berkewajiban untuk mendoakan. Dena weddikki makkeda fanre tamah, jana yello doang, tidak. Rasulullah sendiri, ya, sahabat-sahabatnya Nabi sendiri dijamin masuk surga, nekia mati masalah apa salama mau ko Nabitta. Seakan-akan makkeda, kate sahabatna lagi na diminta keselamatan, apalagi ini. Kita butuh doa. Karena ternyata orang yang meninggal itu, orang yang mati itu, setidaknya engka dua tu maladde inatajang ko idi, di tujunna to tue. Apa yang pertama, di dalam Al-Quran, napannessangki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas sholihin. Laula, niga yare, ini adalah percakapan Allah dengan orang yang ada di dalam kubur, sibawa to mate. Laula akhartani ila ajalin qarib. Eh Puang, jika sekiranya engka kasi wettu ta cedde cinampe, cina mua. Magai? Pale sumaneki kasi Puang cinampe ku lino. Loko maga? Kekasi dare'ku kuro 5 hetto loka balui. Iko maga tosi nasekka galukku Puang, liu egana ka balui. Aga tosi ko bola kosku Puang. 25 peta ka balui. Niko aga tosi nasekka koro dare'ku Puang, liwe to loanna loka balu. Engka bolaku Puang, bola kosku pa loka balui. Niko aga tosi, engka beneku Puang dua. Magi bene loka balu. Magi molo balu manengngi. Fa assaddaqa. Nah, loki massidekkangi. Seandainya jadi palesu to mate dan diterima permintaannya oleh Allah untuk kembali ke dunia, degaga manata manengngi di nana. Nasuro manekki tomatoatta medde sale bola. Kamadui mo di loko mali bolaku ye, lo kamadui mo gede gaga, kedi mana joko massewa bola, loka bali ya bolaku. Agaro dare'ku, kamadui mo loko mali ro sedde gaga nasa, loka bali ya. Sapa toko lain. Dega manata. Ya. Seandainya diberi kesempatan oleh Allah kembali ke dunia. Kenapa? Fa assaddaqa, pasti dia mau mensedekahkan semua. Magi namelo maneng massidekka iyaro to mate, nasaba nite appalanna iyaro sidekka, yang namanya sedekah jariah, luar biasa, Pak. Yekku sempajang, yekku, apa namanya, puasa, haji, ketika kita meninggal, terputus pahalanya, dena nalari appalanna. Maga pale haji badal. Ya, purani nanunga, nahajinga, satu kali tarima, selesai. Terputus. Salat terputus, dena gaga appala sempajatta diterima. Padahal tu gaga to mate moto massempajang. Magani yanu makkeda mate ni ga yanu siulan matena. Nakurung tu kuro massempajang. Tapi sedekah, mate ni to passidekkae, nekia engka mopa amala'na tuli lari luttu-luttu matteru. Ba, ega patu iyaro niga nakoro naseng. Ba, eto manu metto, mabessa metto iyaro. Amalannya banyak sekali, itu disebut dengan sedekah jariah. Yekku engka umpamana sidekkata ku masiji, sumangetta ku masiji, tual mujahidin. Majalona namuku semmetta, engka semmetta dua kantong-kantong, namajjama te koro masiji e, jokkaki patiero, semmetta hero dua kantong-kantonge, pattukang, magi Puang, tagaruweka kasi iye semmekku dua kantong-kantonge, pa iye tomi bawang le melli. Tagaruweka kutu patama tokka masiji kasi. Maka itu menjadi pahala jariah. Selama masjid itu ada dan dipakai untuk kebaikan, mate ni punnana nekke dena paja luttu apalanya. Itu disebut dengan sedekah jariah. Maka inilah kenapa orang yang mati, loi lesu ku lino, lo bawa massidekka. Ah, makanya, oi Bu, oi Bu, oi Bu, niga mega ulawenna koe? Yekko engka memang na tellu ulawetta katu, molopo ku jari, aga sanna ro apa-apa ra bola. Yekko engka ku tellu bolata, yekko more-ore memang, setor cepat ke masjid dua. Taro ciddi. Padangi ro panitia nasa, niga na matu, nengka tappa masalah-salah metto na manu matu, mattaruni tu assidekkangi tu di. Aja numpale sunga ku bola. Magai, itulah yang menjadi hak kita yang sebenar-benarnya. Ya daro apa pun nata ini. Ya ro seddi, ka ku bola taro, belum tentu. Ya, belum tentu. Nah, ya, jaki to masekke, Pak, idi matu tu matu runtu i. Satu. Yang kedua, apa yang diharapkan yang ditunggu oleh orang-orang yang meninggal itu, tomatoakki mana, apakah yang meninggal lama atau tidak? Aga iyaro? Yang kedua adalah doa. Perlu doatta. Ustaz, engka towe naseng wangkalinga, Ustaz, makkada dena lettu. Aja nanti mangkalinga ero. Nakata jai gurutta, gurutta Junena, gurutta Pattakkalihi. Mana ke? Iyaro yangkalinga adanna ero. Kui keringa sala Fatihah, Ustaz, de gare na lettu, aja nanti mangkalinga ero. Jadi mi appakewang, paccappu meccu bawang itu bahasa mappakewang ero. Pak namo aga ipadangi, tima tu nakkatenni. Rogi bawang maki, cappu bawang miccu. Ya. Namu dalle le aga padangi tette betero makkada, de teppe aja nanti. Ya ku de pada aku de mau mateppe, de mau teppe, abate bawang no kiringa ko ciceng. Ya ku de nana lettu le sebuk mappau. Mana kata. Ya. Kenapa saya pribadi yakin makkada sampai appanre gurutta he wallinna maneng Puang Allah Ta'ala. Semua meyakini itu. Nawallinna maneng Puang Allah Ta'ala. Gurutta Juneda ku Bone Pattakalie. Nonoki Sengkang engka gurutta Asade, engka gurutta Malik, engka gurutta Yunus Semaratang. Tama-tamaki cedde Pare-Pare, engka gurutta Pabbaja. Jokkaki umpamanya Pare, apa senna, Barru, engka gurutta Bodalle. Tamaki Soppeng, engka gurutta Daud Ismail. Jokka-jokkaki Makassar cedde, engka gurutta Haris, engka gurutta Sanusi Baca. Wallinna maneng Puang Allah Ta'ala, punna maneng karamekeng. Kamana karamakenna? Iya. Dan mereka sama gurutta ini meyakini ini, nappa loki tepperi no nana, dega karamakenna. Karama aga napunnai. Nappa ita tappada mappakere-kere mi. Degaga. Nappa loki tepperi ero. Ja. Iyatu to mappakku tu lo mettomi tu ba mappangewang. Degaga tu lalenna lo ba mappangewang. Yang mana banyak orang dia lakukan, iyatu tu nanu tu, pak lo mettomi mappangewang. Degaga. Makanya ndak usah kita ikuti seperti itu. Ya. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran sendiri, engka tu ku makkatobbaki, de nessa katobbai ku dibaca ero. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya, to tuo, wal amwat, to mate. Minta ampunkanlah, doakanlah. Allahumma ghafir. Siapa itu? Muslim, muslimat, urane makkunrai, mukmin, mukmin, mukminat, urane makkunrai. Niga iyaro? Al ahya, to tuo, wal amwat, to mate. Aro. Na Puang Allah Ta'ala suruhki. Kenapa kita mesti menyalahi itu? Elo doangi. Bahkan pasenna gurutta makkada, "Iye ku engka wettutta jokka-jokkaki siara kuburu'na." Magai orang mati itu senang, suka kalau disiarahi kuburnya oleh orang-orang yang pernah dia kenal, akrab, bersahabat semasa di dunia. Napoji ladde tu. Kappona ne sipoji ladde, pati jokka. Siarai. Jokka. Termasuk kan Nabi itu, ya, kalau masih setiap malam Jumat itu, tijokka massiara kubur, asal furai, massempajang tengnga benni, bergeser ke Baqi. Jadi, kung kalau makkacueri Nabitta, sunnana Nabitta massiara kubur, oh, jokkani koni Jumai. Tapi silaleta na. Iya. Iya. Itu. Jadi, napoji. Makkeda nangkalinga ga Ustaz, nitaki ga Ustaz, mana ka jadi nitaki? Bukankah roh itu tidak mati? Itu roh de namate. Dan itu yang selalu dikirimkan Al-Fatihah ilar ruh. Bukan ilal jasad, ilar ruh. No? Nangkalingaki Ustaz, ba, mana ka jadi nangkalinga? Kenapa Nabi menyuruh kita ketika kita berziarah ke kuburan, sebelum masuk di pagar, ucapkanlah, "Assalamualaikum." Ya, minimal itu. Kenapa Nabi menyuruh kita? Nangkalingana mitu to mate, nasuroki Nabitta. Cuma, dena yangkalinga baliki. Pak, seandainya to yangkalinga baliki. Assalamualaikum ya laku tappa seddi manuk mappamula to mate riolo, pette mak. Waalaikumsalam. Dena ga? Lari sumangat zaman. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mettani kafa Pak Musitoni. Ya, intinya adalah inilah dua yang ditunggu oleh almarhum-almarhumah. Aga ero? Sidekka sibawa perlo doa. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, maka kanira anre gurutta e, setiap kita mau salat, engngerangi, tabacangi suratul Fatihah minimal, tassalawakengi atau paling minimal rampe-rampe madecengi gurutta, magai rampe-rampe madecenna atau mateppe ri padanna atau mateppe, itu adalah doa naseng gurutta. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah mungkin kira-kira yang sempat saya sampaikan pada kesempatan hari ini. Sebelum saya duduk, marilah kita kirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah dan kepada almarhum anre gurutta. Ya. Kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada kedua orang tua kita, almarhum dan almarhumah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruhi al-Fatihah. Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, Bapak Ibu sekalian, teman-teman gimana, guru-guru kami semua. Kalau ada khilaf salah dalam takziah saya ini, kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Demikianlah dakwah takziah pada malam hari ini. Dan kami sahibul bait mengundang kembali untuk hadir besok pada malam takziah yang kedua. Alhamdulillah,